Iti apo at dakada kayo, Kasta kumamet ken ka. di pan na kayo waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo, kasi insurat ni San Juan, iti may kasangapulo ket talo a kapitulo, mangrugit yung muna versikulo, akastoy ti kuna ti apo kada tayo. Maridaya kumain ti Apo. Kasangwanan ti fiesta ti Paskwa, amo ni Jesus adintengen ti tiyempo nga ipapanaw na dito'y lubong, ket isusubli na iti Ama. Inayayat na dagiti tao dito'y lubong, wen inayayat na ida agingga iti panungpalan. Madama idi iti panangrabiin ni Jesus, ket dagiti adalan na. Inserrect ti Diablo iti panunod ni Judas nga anak ni Simon Iscariote, aliputan na ni Jesus. Amo ni Jesus nga inted ti Ama na kenkwana itinananay apan nakabalin. Amo na met ang naggapu iti Dios ket agsublin to iti Dios. Iti kasta ti makder ni Jesus iti panganan ket inikkat na ti kagayna sa nang ibarikes iti tuwalya. Kinargaan na iti maysa apalangga na iti danom ket binugwan na ti saka dagiti adalan na sana pinunasan ida iti barikas na at tuwalya. Iti tumanon ni Jesus ken ni Simon Pedro, kinuna ni Pedro, Apo, bugwam aya ka diti sakak. Saan mo pa'y ang maawatan ita no anya ti araramide, ngem maawatan tumetlaeng, insumbat ni Jesus. Kinuna ni Pedro, uray ka ano, di mo tubugwan dagiti sakak. No diyang bugwan dagiti sakam, saan ka na may bilang nga adalak? Insumbat ni Jesus. Apo, kinuna ni Simon Pedro, saan lang aron nga dagiti saka, ngem uray pa'y dagiti imak ken ti ulo. Kinuna ni Jesus, tinakadigusen, saan na amasabol ti agbuggo, tanadalusen, malaksid dagiti saka na. Nadalos kayo amin, malaksid iti maysa. Amo ni Jesus, timanglipot ken kuana, isod gapuna a kinunana, nadalos kayo amin, malaksid iti maysa. Idi nabugwan na, bueno nabugwanen ni Jesus dagiti sakada, nagkagaymanen ket nagsubli iti lugar na iti panganan. Maawatan nyo kadi, iti kalkalpas ko nga inaramid kada kayo, sinaludsod na. Awagan dak ti maestro ken apo, ket umno iti kunayo, tabud numet. Ngarod, no siyak na apo ken maestro, binugwak dagiti sakayo, rebeng yumet, ti agbibinuggo iti saka. Ta inikkan na kayo ti pagtula, when inikkan kayo ti pagtuladan, tapno aramiden yumet, kasi iti inaramid ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Maridaya kumatagtumbal ka dagiti bilbilin ken sasaw ti Apo. Tugaw tayo panapsa. Beloved brothers and sisters, good evening. Good evening everyone. Kindly greet each other. Good evening. At datayo iti aldaw, ano sa dinno, intayo lagipen, iti day dinaudi apan ang rabiin niya po Jesus. I understand, may isa kadagiti apostoles tayo saan sa makaawat ti Ilocano. Tagalog, hindi nyo po naintindihan ang Ilocano. So, I will try to explain it in Ilocano and in Tagalog. Beloved brothers and sisters, niya po Jesus, after or before or during those times that Jesus Christ that adda ijay ruwar te Jerusalem nang isursuro nang ibagbaga nang agas kadagiti masaksakit nagararamid ti milagro. Ado dagiti pasurot ni Apo Jesus, ado dagiti simurot ken kuana ket idi tamapanan wano alduman dandanin ti aldaw iti fiesta ti Paskwa. When we say feast of the Passover, it is the feast wherein the Jews, dagiti Hudyo, they are celebrating ti panakaisalakan da dagiti tattao the firstborn
Dagiti nga unaan nga anak da iti napapatay, malaksid ka dagiti Israelita. Taapay, gabin, nangaramid ni Apo Dios tibilin kadakwada, nga mangpartida iti karnero, ket tidara na ipintada iti ruangan na. Ruangan ti balayda. Ket numakita ti espiritu ti patay di nga pinta, lisyan na, ket haan nga matay dagiti ubing. Dito ti piyestaan da, Paskwa. Fiesta ti Paskwa. Ket amin dagiti Hudyo, at dadaman iti ruar ti Jerusalem, masapul nga agawid da iti Jerusalem, tapno indarambakan ti Fiesta ti Paskwa, or the Feast of the Passover. Isud gapu na nga ni Apo Jesus, may samet nga Hudyo, isud gapu na nga nagawid. Nagawid ni Apo Jesus iti Jerusalem, there nga sinabat da. That was the triumphant entry of Jesus in Jerusalem, which we celebrated last Sunday. Sinabat dagiti adu at tao. Ket idi bisperas ti Fiesta ti Paskwa, ni Apo Jesus inbilin na kadagiti adalan na nga mapandamang isagana iti pangrabyanda para iti rabi iti Fiesta ti Paskwa. Ijay nga naadanda iti kwarto. Ijay nga naaramid iti umuna nga misa. The first Eucharist, which was celebrated by Christ Himself, wherein Christ instituted the Eucharist. Insungsung na tinasantuan na Eucharistia. Dijay nga symbolically nangala iti tinapay, He took the bread, broke it, gave it to His disciples. He took the chalice, nangala iti kalis, inted na kadagiti adalan na, giving thanks, gave it to His disciples. And then natin baga niya po Jesus, aramidan niyo daytoy apang ilaglagip yu kanya. Ngayon lang nga DJ ti naramid na. Niya po Jesus kinarga, inikat na ti kagay na, nang kargay ti palanggana, ket binugwan na ti saka dagiti apostoles na. Beloved brothers and sisters, dagiti adalan niya po Jesus, including Jesus Christ, iti panagmismisyon da nga agsursur-sur kadagiti na duma-duma nga lugar, province to province, ili to ili, sursursuran da. Let us remember nga awan ti paglugluganan da. Sandalyas laeng ti usarda. And let us take note and assume nga DJ nga sandalyas wenno dagiti saksaka dagiti adalan ni Apo Jesus ket napno ti ringyad. Nakarugrugit. Apay. Kat awang nga rod, magmagnada inaldaw, magmagnadalaan. Kung kunak, tinawan ko nga celebraran da ti Huwebes Santo. Nung kung kunak tatay, apay nga minsaka ti binugwan niya po Jesus. Mabalimbol nga ulo, mabalimbol nga kilikili, tapno nga anglit dagiti adalan. Mabalimbol nga pinadigos na lang takumaydan, ngam saka paylaan. Ngam gayam ti saka, ijay amin nga pakapidutan ti amin nakita ti rugit. Ti saka agpidot amin ti kita ti rugit, tunggal magna. Di ba? Ano ti ubrahan tayo, nung subrot tayo ti pagtangan, kat ikatan tayo pwede chinelas tayo. Tamabain tayo, tanarugit, tiruan. Kasi ti saka, kat kung kunak, apay nga rod nga saka, gamutan narugit, haan gayam kakabsan. Dum kayat nga ipakita, ipalagip niya po Jesus, nga datayo nga tattao, uray kasanot kinarugit tayo, uray kasanot kinadakes tayo, uray kasanot kinaado nga, dakes ngayon tayo nga naararamid. Niya po Jesus, He is very much willing to cleanse those dirt, to cleanse those sin. Kasi mayarig tirugit ti saka iti basol. Inyarig niya po Jesus tirugit ti saka iti basol nga binugwan na. Binugwan na tapno iti kasta na dalos. Impakita na iti panagayat na launay. Iti panagayat na launay kadagiti adalan na. Kasi ayat ti ko natin kasi siya sino nga ron ti mayat nga mang dalos tirugit ti sabali no hamo nga ayatan. Diba? Sino tayo sino mayat nga mangilo ti ubot ti hantay nga kabagyan. Di ba? Kasi mat niya po Jesus, inpakita na, ipalpalagip na kada tayo, nga itinaramid na.
panagayat kadagiti tattao because today Maundy Thursday. Maundy from the word mandatum. Ni Apo Jesus inikkan na tayo iti mandato. Anya day nga mandato? Panaggiin na yan ayat. Aggiin na yan kayo, aramidat ko na nangarod. Siyak nga maestroyo, binugwak dagiti sa kayo. Masapul kasjay kayo mat. Nagatayo, tattao tayo, no? Anatibasol ti sabali, tulungan tayo nga makaaon iti basol. No, anya tirugit ti sabali nga tao, tulungan tayo, tapno maugasan dahil nga rugit nga addakin kwa na, dahil nga basol nga addakin kwa na. Dahil ti palagip niya po, Jesus, kada tayo iti dahil nga aldaw. Agginayat kayo, kinunana. Love each other, magmahalan kayo, kinunana. Kasanot pa nang ipakita ti ayat. No anati kasano ti kayat mo mapasamak iti bagim. Kas jemot kuma ti mapasamak iti padam nga tao. Awan dita ti lunod, awan dita ti gura. Tayawan mo't nga ti mayat nga manggura ti bukod na nga bagi. We are reminded nga agayan ayat. Intad na ti mandato kada tayo, agayan ayat kayo. Apay, isot pamigbigan na nga da kayo kat pudno nga pasurot ko. Dijiti magpalpalagip niya po Jesus. Dijiti pamatmat na inita binugwan na dagiti saka dagiti adalan na. Dagiti rugit ti saka da inikat na. Isuna kat Diyos. Nagpakumbaba. Maestro kadagiti adalan na. Nung nagpakumbaba nga binugwan na dagiti saka dagiti adalan na. Doon nga taon nga kami nga nagbunggo ti saka dito simbahan because of COVID. Beloved brothers and sisters, itidaan nga rito ti simbahan ang puyo, nubugwan ti padi ti saka iti at dagiti apostoles. Kalpasan na nga mabugwan, mapunasan na nitubraan na, bisungan na ti saka. Apay, simbolo ti panagbalin nga napakumbaba. Di iti bagbagan. Dito bagbagan niya po Jesus kada ipalpalagip na kada tayo. Dito mandato tayo nga aggiin na ya. Hanga giginura, agpipinerti, agpipinasakit. Numayat. Intod na ti bagina, intod na ti biyag na, o ti bagina, sakripisyo. Para ti ana. Tapno dito grangtay, ti relasyon ti tao ken ti Dios nga nagupong gapu iti basol agsilpumanan. Kanda tayo nga ron nga tattao, tayo nga tattao nga day tatta nga si imatang at tatta nga si bibiyag, palpalagipan na tayo, teta nga mandato, ngayon tad niya po Jesus kada tayo, te padaggiin nayat tayo. Tano dadumal maliplipatan tayo. Maliplipatan tayo nga ayatan ti pada nga tao apay, gabumang amin ti aramid dan daduma. Kasanong nga ron nga ayatan ti tao nga dinapay among ayatan ti bagina. Diba? Kasanong nga rod nga ayatan ti sabali nga tao nga di na pa'y amo nga respetaran ti baginan daduma. No daduma mo, hantay mo kayat nga ayatan ti sabali nga tao because of pride. Diba? Ang nagapo. No tayo may isa nga tao, nakaredwar, nakaadal, at daan tinapintas nga posisyon, baknang. Ang nagapo nga umasadol at kadagita nga tattao. Pagan ano? Diba? At ang pwede initang tao mababak na, dakkel, feeling da nakangato, sige, at paiso nga ta, nangato ni posisyon din ni gobyerno, wado iti anyaman nga lo, pagtrabahuan ta, kunada, bayadak tabiyag mo, kunada. Haan nga kasjay ka kabisa? Haan nga kasjay ti mandato ni Apo Jesus? That's not the mandate that Christ has given us, but the mandate that Christ has given us is to love each other without condition, without any reservation. Dijiti kayat na nga ibagbaga kada tayo. Dijiti ibang kapasimudaag ti panangugas ni Apo Jesus kadagiti saksa kadagiti adalan na. Inay ayat na dagiti tattao kinuna natin na santo na ebanghelyo aging gana iti panungpalan. Naura iti asibabayog iti cross. Dagiti tattao nga nangikuskuspil kinkwana na tinaramid na amang pakawan ng ida. Dinda ang muti at aramidan na kinuna niya po Jesus. Indaw dawatan na pailaan dagiti tao nga nangidadadanos kinkwana. Apay gaputi ayat. Iti da ito yung arod nga aldaw, intayo lagi po di panangisungsung niya po Jesus, tinasantuan nga Eucharistia, ti panangipaay nga ti bagi kandara na. Datayuhan tayo nga maaramidan nga aramidan dati tinapay nga bagi, dati arak nga dara niya po Jesus.
Isod ka po nga dagijay kat symbol ng nasagraduan, sacred symbol of the body and blood of our Lord Jesus Christ, which remind us nga dagijay kat ayat niya po Jesus. Dagijay bagi kandara na ayat na nga inted na kada tayo para itipan na kay salakan ti lubong. Para itipan na kay kapya ti tao kaniya po Dios. Isod ka po nang iti dayto yung aldaw Huwebes Santo, ayat ti pagsasaritaan tayo. Ayat niya po Jesus. Ayat nga impatulad na kada tayo. Ayat nga inted na kada tayo. Kaday ta nga ayat nga inted na kada tayo, masapul nga rumot nga ibiyag tayo, iburay tayo. Deta nga mandato nga inted niya po Jesus kada tayo nga panaggiinayat, ibiyag tayo, surutan tayo, deta nga mandato. Taday ta nga mandato, kat nasagraduan nga mandato nga inted niya po Dios para kada tayo. Anya day nga mandato at giinnayan ayan. Tatunggal sa rebranta di na santo na misa dito'y nga interlagipen di ayat niya po Jesus kada tayo. Ti ayat niya po Dios kada tayo. Tayo di na santo na misa may daddaton ti simbolo ti ayat. Ti katanukan nga ayat. May daddaton ti simbolo ti bagi kandara niya po tayo Kristo. Dito magana santo na misa, into'y dawatan ni Diyos, Apo, tulungan na kam kadi nga agayat, akas ti panagayat mo kada kami. Nga uray pa'y da kami, natangsit kami. Nga uray pa'y no da kami, ba man nagbasol kami, ay ayatan na kami latta. Kasi kami kumamot, Apo. Uray man nagbasol ti sabali nga tao, amuin mi kumamot latta nga ayatan, kan ipatag ida, tangamin agkakabsat kami.